Былыыр-былыр хойуу ойуур быыһыгар, күөл таһыгар биир коза сэттэ оҕотунаан олорбут эбит. Оҕолорун наһаа таптыыр эбит. Оҕолоро наһаа үчүгэйдик күөх хонууга оонньоон, көрүлээн улаатан улааппыттар эбит. Ити курдук олорбут, онтон биир күн эппит: «Тоойдоруом, мин бүгүн ыраах-ыраах күөх оттоох сиргэ бараммын аһаан, киэһэ эһиэхэ минньигэс үүт аҕалыам» диэбит. Ол гыныма эрэнээриҥ, бу биһиги диэбит таһыгар бөрө сылдьар дииллэр. «Ааҥҥытын олох аһаайаҕыт» диэбит. «Чэ, мин барыам. Ийээ, ата биһиги хантан билэбит кини бөрө буоларын» диэбиттэр. Хайдах тоҕойдоруом ото куолаһа атын буоллаҕа дии, мин сымнаҕастык аҥарабын, ото кини модьу баҕайытык аҥарар диэбит. Һээп чэ тоҕойдом, чэ кэлиҥ эрэ барыгыты сыллаталыам диэбит уонна казалар оҕолорун барыларын сыллаталаабыт. Сыллаталаабыт, онтон таххан иһэрбит, «Ой бэйэ тохтооҥ эрэ, өссө этэрдээхпин» диэбит. Бөрө атаҕын билэҕит да хайдаҕын диэбит. «Суох иньээ» диэбит. Кини атаҕа хап-хара, ото мин атахпын көрүҥүтүй, мап-маҥан Онон дьэ эрэнээриҥ, чэ күүскэ хатаныҥ диэбит уонна баран хаалбыт. Ити курдук барбыт, онто хото бүөрэ буола көрөн турбут ону барытын ол коза барарын уонна кэлэн тоҥсуйбут. Тук-тук-тук гыммыт. Ону коза оҕолоро кимий диэбиттэр. Мин кэллим, ийэҕэ кэллим, үүт аҕаллым диэбит. Һуох, һуох, биһиэнньэбит инник модьутук хаҥарбыт, биһиэнньэбит инник буотах куолаһа диэбиттэр. Уу чэ, ийэлэрин куолаһын үрдээн араараллар эбит дии диэмэн барбыт. Баран хантан эрэ миэл булбут, ону иһэн кэбиспит. Ону сиэн кэлбит, аны куолаһа арыый ымнаабыт, кэлин эмиэ тоҥсуйбут. Тук-тук-тук диэбит. Кимий диэбиттэр. Мин Мин ийэҕэ кэллим, үүт аҕаллым диэбит. Ээ, ийэбит куолаһа быһыылаах диэбиттэр аһа. Онтон аһаары гыммыттар. Ону биир казах от эппит: «Һуох-һуох, атаҕын көрүөххэ» диэбиттэр. Ону атаххын көрдөр эрэ биһиэхэ, аан быыһынан уунаҥҥын диэбиттэр. Ону атаҕын ууммут, арай атаҕа хап-хара эбит. «Оо, суох-суох, эн бөрө эбиккин дии, киэр буол, киирбэт киллэрбэппит» диэбиттэр. Ону бөрө уу дьэ диэн баран эмиэ барбыт. Барбыт биэкэргэ тиийбит. Килиэп астыыр киһиэхэ. Тиийэн эппит дьэ мин олох эти сиэбэт буоллум. Чиис да бурдугунан араһыыбын. Ону миэхэ бурдукта бэрис эрэ диэбит. Аны биэкэр биэрбит киниэхэ бурдук. Дьэ дьиэ таһы төмнүбүт, кэлэн дьиэ таһыгар атаҕар бурдугу куттубут. Онтон тоҥсуйбут тук-тук-тук гыммыт. Кимий диэбиттэр. Мин кэллим, ийэҕэ кэллим, үүт аҕаллым диэбит Ону оҕолоро эппиттэр: «Уой, ийэбит быһыылаах, атаххын көрдөр эрэ» диэбиттэр. Ону атаҕын көрдөрбүт. «Уай, мап-маҥан атахтаах дии, ийэбит эбит» диэн наһаа үөрбүттэр уонна ааннарын аһан биэрбиттэр. Арай, доҕоор, көрбүттэрэ Бөрө турар эбит. Оо, куттанан бары дьэ үрүө-тараа сүүрбүттэрэ. Ким ыскаапка, ким остуол анныгар, ким орон анныгар, ким оһох анныгар бары хастан хаалбыттар. Арай биир кыралара буоллаҕына чаһыы иһэр киирбит. Чаһыы иһэр киирбит, онон дьылыйан олорбут. Онтон бөрө киирэн мотуок барыларын булаттаан ылбыт уонна оҕолорун барытын ыҥыстаталаан кээспит. Ыҥыстан кээспит. Аһаантан дьэ уонна тахсыбыт оо нэһиилэ хаамар эбит аһа ити күөл таһыр һынньан ытаххаммын һынньаныам утуйуом диэбит һылайдахпыан диэбит инньэ диэбит онтон киэһэ буолбут арай ийэлэрэ казак отокко кэлэн иһэр эбит арай көрбүтэ аана аһаҕас турар эбит Ой, иэдээн буолбут эбит, оҕолорбун казак бөрө кэлэн сиэтэлээбит быһыылаах, ой иэдээниэ диэбит. Уонна дьиэтэ киирбит, арай дьиэтэ барыта ыһыллан турар эбит, онто-манта барыта ыһыллыбыт, оҕолоро уһуохтар. Ыҥыртыы сатаабыт, оло биир да оҕо уһуох. Онто чаһыытыгар чугаһаабыт арай, «Ийээ, мин манна баарбын, бу чаһыы иһигэр» диэбит, «Миигин таһаарыый» диэбит. Ийэтэ буоллаҕына арай чаһыны аспыт оҕотун онно олорор эбит: «Оо, оҕом сыыһа, хата манна саҥын тыыннаах хаалбыт эбиккин дии» диэбит аһа, кэл чыычаах диэбит таһаарбыт, ону оҕото бала кэпсээн биэрбит ийэтигэр. Хайдах бөрө эдьиийдэрин бырааттарын убайдарын барытын сиэтэлээбитэ. Уонна иккиэн ытаан муҥнаммыттар, уу иэдээн эбит дииллэр. Ончу тоҕойун барыахха, көрүөххэ, баҕар хайдах эрэ бөрөнүн булуохха диэбит аһа. Онто таххыбыттар дьиэлэриттэн ары көрбүттэрэ күөл кытыытыгар бу бөрөлөрө сытар эбит. Күүскэ утуйан муннун тыаһа сүрдээх эбит олох боруоста. Аһа, ону эппит: «Чэ хайыахха тоҕойум, чугаһаабыт арай бөрөтүн иһигэр буоллаан били оҕолоро мөҕүс да мөҕүс буолаллар эбит иһигэр туох да сүрдээхтэр эбит тыыннаах ону ийэлэрэ эппит уой оҕом оҕолорум тыыннаахтар эбит чэ тоҕойум һүүр дьиэҕэр һүүрэнгэ кыптыйда уонна иҥнэлээх хаптаҕал мин буола таас хомуйуом диэбит аһаа коза оҕото буола дьиэтигэр барбыт кыптыйа аҕалбыт иҥнэ аҕалбыт онтон ийэтэ буола дьэ хайаабыт манна кырыйбыт иһин бөрөлөр олох да билбэт даҕаны үһү кырыйбыт арай кырыйбытыгар буола били оҕолор тахсан кэлбиттэр бары дьэ ойуоккалаан ойуоккалаан таххан кэлбиттэр онтон коза буоллаҕына дьэ били хайаабыт таас укпут дэлбиһигэр били модьу улахан таастары угаттаан угаттаан кэс уонна тигэн кэбиспиттэр битикпит иҥнэннэ тигэн кэспиттэр инньэ гыммыт онтон буоллаҕына түүрбүттэр дьиэлэригэр сүүрэннэр ааннарын хатанан кэспиттэр дьэ күүскэ онтон бөрө уһуктан кэлбит оо Оо, иһим тоҕо ыалдьарый, кыбыс-кытаанах айбын, истэрим кыбыс-кытаанахтар диэбит аһа, утаттахпыан диэбит, элбэх баайы коза оҕотун сиэммин дэлби утаттым диэбит, ылара бараммын ити күөлтэн уу иһиэм диэбит уонна күөлгэ кэлбит. Күөлгэ кэлбит, тоҥ төҥкөйбүт ууну иһээри уонна били иһэ баттаан ууга түһэн хаалбыт. Ууга түһэн баран өлөн хаалбыт. Онтон онтон ыла дьэ коза оҕолорунаан уже бөрө суох, ол иһин буола үчүгэй баайдык олорбуттар, оҕолоро үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан, көрүлээн ол дьиэлэрин таһыгар улааппыттар. Итинэ мин остуоруйам бүттэ. Эһиэхэ оҕолор болҕойон остуоруйабын истибиттэргэ махтал.